Лавкка сентрисем ҫине ҫунӑ, хуппинчен тасатнӑ ҫӗрулми ҫитересшӗн. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярас тӗллевлӗ. Вӗсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Кӑҫалтан ҫӗрулми тирпейлекенсен тӑкакӗсене саплаштарма йышӑннӑ. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов манӑн ӗҫтеше Екатерина Фоминана каласа кӑтартрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗ, Приволжский федеральный округӗн пирӗн ҫӗршывра 25% ҫӗрулми туса илет, пирӗн манча туса илеҫ. Чӑваш Республики пирки калас пулсан, пирӗн хуҫалӑхсенче тата фермер хуҫалӑхӗсенче 120 пин яхӑн, 117 пин тонна ҫӗрулми туса илеҫ. Ытти вӑл 74 процентӗ килти хушма хуҫалӑхсенче туса илеҫ ҫӗрулми. Паллах ӗнтӗ, ӑна шел пулин те пахалӑхӗ кӑшт урӑхларах, ҫавӑнпа сутма та йывӑртарах килте пуҫтарнӑ улмасене. Эпир хамӑрӑн улма туса илекен регион статусне ҫухатнӑ тесе каласшӑнах мар, но ҫав вӑхӑтрах хаки пулманнипе, ӗҫлесе илейменнипе улма ҫинче ялта ӗҫлекен пулманнипе ытларах чухне йывӑртарах ҫӗрулми туса илме трудоемкийрах тепӗр пӗр. Нумайӑшӗ ҫак площадьсене чакарчӗҫ, ҫӗр площадьсене. Халь ӗнтӗ татах кунта вӗсене пулӑшас тесе техника 40 процентне параҫҫӗ. Унта улма лартмалли, улма ҫырса тӑмалли, улма кӑлармалли техникӑсем тоже пурте кӗреҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫалтан ҫак ҫӗнӗ направлени пулать. Ҫӗрулми тирпейлекен предприятисене оборудовани илсен 30 процентне яхӑн республика бюджетӗнчен каялла тавӑрса парасшӑн. Хранилищесем тусан федеральный бюджетран вӗсене 20 процентне каялла тавӑрса параҫ. Кӑҫал икӗ инвестпроект хута яма тӑрӑшатпӑр эпир, но эпир этапа паллатпӑр, кӑҫал ярса, кӑҫал ярса пӗтереймесен тепӗр ҫул ярса пӗтеретпӗр. Ку вӑл Кӑнтӑр районӗсенче, Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ҫак икӗ проекта ӗҫлеттерсе яраппӑр пуль тесе шутлатпӑр. Вара эпир хатӗр чипсы е фри тепӗр или вакуумировать туса халь хуласенче, ача сачӗсенче, шкулсенче кунта хатӗр улма ярса парсан никам та шуратса ларасшӑн мар, улма шуратса ларасшӑн мар пуль тепӗр вӗсен зарплатине тӳлемелле-ҫке. Ҫавӑнпа ҫак продуктсене вакуумировать туса пирӗн Мускавдаран ҫӗнӗрен улма сутма вӗренмелле. Халь эпир улмине туса илме вӗреннӗ, ӳстерме. А сутма пока пӗлеймепӗр тесе каламалли. Ҫавӑнпа ҫак направленипе ӗҫлемелле пирӗн.